jäi tegemata korralik spiraal. Oli seitsmendal kohal pärast tühikava. Aga võitles, võitis vabakava ja võitis hõbemedali. Ütles pärast võistlust, et oli väga rahul, sest vabakava hommikul veel mõtles, et võibolla katkestab võistluse. Enesetunne kõige parem ei ole. Aga austust väärib mitte see, kui me kunagi ei kaota, vaid see, kui me peale iga kukkumist tõuseme. Juuna Kim. Masnetti ooperist Thais on valinud ta siis muusika selleks demonstratsiooni esinemiseks. Üritab ikkagi näidata publikule oma head klassi. See on tema firmapiruett. Juuna Kimi sõidus saab rääkida ainult ülivõrdes. Ta on niivõrd kerge ja plastiline. Iga liigutus on muusikasse. Ta nagu hõljub jää kohal, rääkimata kõigist ilusutamise spetsiaalsetest elementidest, hüpetest ja piruettidest. Kõik maandumised on väga sujuvad ja pehmed ja piruetti positsioonid lihtsalt. See on uud seletamatult kaunud. Väga raske on see hooaja lõpp olnud tema jaoks eelkõige psühholoogiliselt. Ütles, et nii keerukas oli leida motivatsiooni nendeks maailma meistrivõistlusteks pärast perfektset olümpiat. Nii hästi, nagu õnnestus olümpiajal uisutada, ei ole selle uue süsteemi valguses ja võiks ka öelda tehniliselt mitte kunagi varem ükski naine uisutanud. Nüüd selles MM-võistluses pidi ta siis tunnistama maavas saada 6,79 punktilist paremust, aga jäi rahule.